Mose lekhathot masa, Genesis kiti semtilbu bung 39. Joseph le Potiphar jinu. Chang 1. Joseph chu Egypt a apuisuh uvin ahile, chulai geiya puisuh Ishmael miho khut a kon chun Egypt mi Pharaoh leng inpi ngah sepai lamkai Potiphar chun akichoh tai. Chang 2. Pakaiyin Joseph chu aumpi jingin, hijeh chun ama jong mi lolhing tah ahung hin, chule apu Egypt mipa insunga chun achengin ahi. Chang 3. Hichun Pakaiyin ama aumpi jinga, chule aman atoh jouse chu Pakaiyin ama khut a konin akhantousah e ti chu apupan amudoh tan ahile. Chang 4. Joseph chun ama mitmun lunglhaina akimu tan, chujeh chun ama jen len jong apang tai. Potiphar in jong Joseph chu a insung pumpi vetup dingin apansah in, anei jouse jong chu ama khut a apedoh tai. Chang 5. Aman Joseph chu a insung jouse le anei jouse vetup dinga apansah apat chun, Joseph jalin Pakaiyin Egypt mipa insung chu phatthei abohpeh in, hitichun Pakai phattheibohna chu Potiphar nei jouse chung le a insung chung chule alouma chunga achutan ahi. Chang 6. Hijeh chun aman jong anei jouse chu Joseph khut a adalha jengin, ama anei tah jeh chun aneh ding, anneh tilouvin thildang imacha ahepha tapoi. Joseph chu mi melhoi tah vetnom nom um khat ahi. Chang 7. Hicheng thilsoh nung hin apu jinun Joseph chu avelhi jing jing tan, chujongle neiluppin ong tin ajol tai. Chang 8. Ahin Joseph anom hih in, apu jinu jah a chun, Vetange, kei jeh a kapun insunga thil um jouse imacha hepha talou hela, anei jouse aboncha kei khut a pedoh jeng ta. Chang 9. Hiche insunga kei sanga jong ama kiletsah talou hel ahin, thil imacha cha jong kei dinga a-it umlou, ajinu nahi jeh a nang lele bou nahije. Chuti chu ahin, iti keiman hitobang thilse gitlouna lentah hi kabol a, Pathen douna kachonset ding ham, ati. Chang 10. Amanun Joseph anisim aniseh a, ajol jol jeng vangin Joseph la amanu toh lupkhoma kitimatpi hihen lang, umkhompi hijongle amanu thusei chu ngaisah in aneipeh deh tapoi. 11. Ahin nikhat chu Joseph jong anatoh ngai kitoh dinga insunga agasunglhah a ahile, a insung mi pasal ho chu khatcha beh jong insunga chun ana umpouvin ahi. 12. Chutah chun amanun jong Joseph chu aponsil chun aman jengin aseitai, Ongin, neiluppin, tia atuh jeng phatnin, amapan aponsil chu amanu khut a adalhan, ajamin in polama achedoh tai. 13. Akhut a aponsil adalhah den a, in polama ajamdoh chu amu phatnin, 14. Amanun a insung mi pasal ho chu akou loijin, ajah uva hitin aseije, Vetem uvin, hoilam Hebrew mi khat hi keiho jumso gunset dinga kaheng uva ahin puilut hija ham? Kahenga ahung lut in lupkhompi dingin eigon, hijeh a chu ha penpen a kahung pen jenga ahile. 15. Aw sangtah a kahung pen ajah phatnin aponsil kakoma adalhan ahung jamin polama ahung doh tai, ati. 16. Hitichun aman Joseph pupa a in lama ahung kahsen aponsil chu akoma akoi jingin, 17. Chuin thilsoh chengse chu aseipeh in hitin aseije, Hebrew sohpa kaheng uva nahin puilut pa khu kahenga ahung lut in jumso dingin eihung gon. 18. Kei jong aw sangtah a kapen jah jeng phatnin aponsil kakoma adalhan, in polanga ajamdoh tai, ati. 19. Apupa chun ajinun ajah a, Hitobang bang pi ahi, nasohpan eibol jeng ahi, tia ajah a athusei ho chu ajah phatnin alunghang jah jengin. 20. Hijeh chun Joseph chu apupan amanin lengpa sohchang ho kihena songkul sunga songkul in a chun akhum tai. Ama jong songkul sunga ina chun aumtan ahi. 11 Hijongle Pakaiyin Joseph aumpi jingin, achunga khotona anei jingin, songkul ngahpa mitmun jong lunglhaina apetai. 12 Hijeh chun songkul ngahpan songkul insunga sohchang umho chu abonchauvin Joseph khutna apedoh in, hitichun ipi ipi kiboldoh umta jongle abola chu Joseph ahi lengleng jin. 13 Pakaiyin ama aumpi jeh chun ama khutna thil um jouse chu songkul ngahpan la vetsah in anei tapoi. Chujongle aman abolchan chu Pakaiyin aphattousah jing jenge. Pathen in athu ngailou jouse dingin phattheiboh peh tauhen.